La langue est un désert. Pas de sel, pas de sucre, pas d'acide. Juste une surface lisse, indifférente. La fourchette repose contre l'assiette. La viande attend. Il n'y a plus de saveur. Il n'y a que la densité, le poids, la température qui descend. La mâchoire se ferme. Le geste est un réflexe, un rituel vide. Mais le vide n'est pas vide. Il est plein d'écho. Le chef est derrière la vitre. Il ne sourit pas. Il ne regarde pas. Ses mains tremblent. Pas de peur, de fatigue, d'une fatigue ancienne, accumulée couche après couche, comme la graisse sur les poils. Les paupières se ferment. Il ne goûte plus la sauce. Il sent la pression qui pèse sur les épaules du cuisinier, l'obsession de la justesse, la peur du blanc dans l'assiette, la solitude de ceux qui nourrissent les autres sans jamais se nourrir eux-mêmes. La cuillère ne bouge plus. Le silence entre les bouchées est plus lourd que le plat. Un poisson repose dans son jus. La peau est craquante. La chair se détache en lamelles. Il n'y a plus d'iode, plus de mer. Juste un froid humide, un froid de fond de cale, de cage trop étroite. Dieu qui fixe la surface sans jamais la percer. La bête n'a pas connu le large. Elle a connu le courant artificiel, l'eau chlorée, le bruit des moteurs. La gorge se ferme. La tristesse n'a pas de goût. Elle a une texture, une vibration sourde dans les dents, un frémissement dans la mâchoire. Il ne juge plus. Il écoute. La nourriture n'est plus un produit. C'est un témoignage. Les restaurants ne changent pas. Les nappes blanches, les verres alignés, les couverts qui brillent sous les spots. Mais tout est différent. Ou peut être tout, a toujours été ainsi. Il a juste arrêté de filtrer. La salade croque. Le croquant n'est plus une qualité technique. C'est l'anxiété du maraîcher qui vérifie chaque feuille, qui retient son souffle. La main qui pétrit dans le noir. La certitude que le lever du soleil apportera la note, le chiffre, le verdict. Le couteau repose. Il ne coupe plus. Il effleure la surface. Il laisse la surface lui parler. Les pages restent blanches. Les mots sont trop lourds, trop définitifs. Le silence prend sa place. Le silence qui suit la dernière bouchée. Le goût était un leurre, une distraction, un écran de fumée pour ne pas entendre ce que la nourriture porte vraiment. La peur, le désir, la perte, l'amour qui ne sait pas se dire, la colère qui se transforme en réduction, la résignation qui devient fond de sauce. Chaque plat est un aveu, chaque assiette, un miroir. Il s'assoit. Il ne commande plus. Il attend. La cuisine tourne. Les flammes montent. Les casseroles bouillonnent. Le bruit est une partition. Il la déchiffre sans note. Il lit les gestes. Il lit les regards. Il lit les mains qui essuient la sueur sur le front, qui ajustent la toque, qui tremblent avant de dresser. Il n'y a plus de critique. Il n'y a qu'un témoin. Un réceptacle. Un homme qui a perdu la langue pour gagner l'oreille. La salle n'est ni pleine ni vide. Elle respire. Les chaises grincent. Les pas s'éloignent. Il reste. Il fixe l'assiette vide. Le jus a séché. Les restes forment une carte, un territoire. La main repose sur la nappe. Le tissu est froid. Il sent le poids des regards, le poids des attentes, le poids de ceux qui ont cuisiné pour être vus, pour être aimés, pour être jugés, pour disparaître dans l'acte de nourrir. Les lèvres ne bougent pas, mais l'air change. Il devient plus léger, ou plus vrai. Le goût du silence n'est pas une absence, c'est une présence, une densité, une vérité qui n'a plus besoin de sel pour exister. Le corps se lève. Le paiement n'a plus de sens. La dette a déjà été réglée. Avec le palais, avec la certitude. La rue est calme. Le vent ne porte aucune odeur. Il n'en a plus besoin. La nourriture ne se mange plus. Elle s'écoute. Elle se traverse. Elle se laisse traverser. Et dans le silence qui reste, il n'y a plus de critique. Il n'y a que l'homme, nu, ouvert, enfin prêt à recevoir ce qui n'a jamais eu de saveur, juste du poids,
juste de la vérité, juste du silence. Merci d'avoir partagé ce cauchemar. À très vite dans l'ombre du prochain secret.